Can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she kick me out on life, bro. ¿Qué pasa, Red? Yo sí. No, pero tú déjalo. Estamos aquí con nuevo para el canal y esta vez es por fin mi bike check. Este video ya tenemos desde hace tiempo tratándolo de hacer y pues ahora mismo está bien pinche cerda porque estaba lloviendo y había mucho lodito. Y como aquí no te pone nada de lodo, el que está allá atrás grabando la camarita es César. Como ya se ve, tiene su canal. En el link les voy a dejar su canal. Les voy a dejar su canal, el video que acabo de subir hace 4 horas hoy. Acuérdense que estamos grabando, yo estoy grabando el viernes y ya los días que vamos a empezar a subirlo van a ser los sábados. Aunque sea a las 12 de la noche, pero el sábado. También les voy a dejar su link en la descripción y ya vamos a empezar. Ya vamos a empezar el bike check. Y bueno, Raiders, la primera pieza es mi cuadrito, que es un Gorilla Bikes, es Gorilla Savage 2016. Y la siguiente pieza es mi horquilla, también es una Gorilla Bikes, la que venía con el cuadrito. Y yo creo que después voy a comprar una BG Bikes, el feo Minerva, no sé, y ahora nueva. La siguiente pieza son mis llantas, son las Cult. No sé qué modelo es, no sé qué años son, pero son las Cult, las que vienen así, las que son las más listas de todas, son esas. La siguiente pieza es un Asiento, que es un Volum, este es el Volum Nautica. Este asientito me costó 620. Fue cuando, en diciembre, cuando fue mi regalo de Navidad, cuando grabamos y que cuando lo estrenamos, que fue cuando bajamos el bowl. Entonces, siguiente pieza. Mi manubrio es un BG Bike Rosa Brava. Ya está todo raspado, ya está todo para la mierda, pero bueno. Este me costó 300 pesos, me costó bolsado. Y venía con los puños, que ahorita les voy a decir que va a ser la siguiente pieza. La siguiente pieza son mis puños Cool Bands. Son mis puños Cool Bands que ya están usaditos y quiero que me digan qué puño me recomendarían. Yo creo que quiero comprar unos S&M que están buenos, acolchonaditos y aguantan mucho. Entonces, no sé, díganme como cuáles me recomendarían ustedes. Siguiente pieza. La siguiente pieza es el tubo de asientos, un BG Bikes, el BG Bikes que se dio en 2015, no sé cuál es, pero lo compré y me gustó mucho, así que ese es. La siguiente pieza es mis palancas, son las Gorilla Bikes, que ya tengo tiempecito con ella, ya se le está borrando aquí el símbolo, y de acá también se le está borrando, y no han aguantado, tengo ratito con ella, y pues... Siguiente pieza. La siguiente pieza son mis pedales, son unos King BMX. Son unos kicks que no tienen nada de agarre, pero pues lo ocupo comprar otro, no sé si unos Cult, unos Primo, a lo mejor unos Merritt, no sé. Pero son mis pedales. Siguiente. La siguiente pieza es mi corona, que también es una Gorilla Bikes. Bueno, la siguiente pieza es mi cadena, es una DES. Es de las que venden que cuestan como 50 baros, no las que te traen a nosotras. Pero aunque no la crean, esta cadena me ha aguantado. Tengo, de hecho, el viernes pasado, ya tengo un año con la baica. Y esa cadena tiene, aunque no la crean, 60% de vida. La siguiente pieza es mis headset, son eso. Son unos BG Bikes Xochitl. Estos me costaron 250 pesos. No traigo los valeros, es la pura tapita, porque
como es gorila el cuadro, no le quedan los sellados, son de puras balitas. Entonces no tiene los sellados, tiene unos que se llaman nitro. Siguiente pieza. La siguiente pieza es un PEG. Se llama. Es marca Primo de los viejitos. Y que por qué lo sé, porque están bien anchos, así eran los viejitos y tiene la funda acá atrás como así y no está todo plano. Siguiente pieza. La siguiente pieza es mi masa, es una Quando, va a valer mucho, nadie lo sabe. Es una Quando y la última pieza es un poste King BMX que no es mío. Este me lo prestó un amigo, Giovanni, de la tienda giovannibyshop.com. Yo, creo que ya es la hora, sí. Ya es la hora que llega el malandro desde la Baja Sur, Cabo San Lucas, Bex represent 624, Win Team. Me preguntan alemán cómo le haces para rimar, la verdad que no lo sé, pero mira carnal, vengo de un planeta muy lejano, más allá que tu pinche imaginación pueda crear. A mí no me quiera verbiar, mucho menos puede con ninguno de mi gang. Toda mi clica parece del West, original gangsta a los 16, pues que pues. No, me quiere ganar, pues que pues. No se pase de verga, pues que pues. Me quiere ganar, pues que pues, loco. Pues que pues, loco. Pues que pues. No, me quiere ganar, pues que pues. No se pase de verga, pues que pues. Me quiere ganar, pues que pues, loco. Pues que pues, loco. Mire pinche homie, no se pase de verga jugando con mi pinche tiempo, porque todo mi tiempo es money. Miren un omni, so bitch, love me, me pongo bien zombie, capaz si te tumba tu compi, no traes nadita mi compi, andas con esas levas que su puta música no pega. Ellos dicen que le invierten pero terminan con cero en la cartera. Ando en la loquera, bien sobre trucha pa' Disney. A mí nunca sé meterme, perdón, no escucha bien que dijiste, pues que pues. Me quiere ganar, pues que pues. No se pase de verga, pues que pues. Me quiere ganar, pues. Bueno, Rey, ya tenemos nuestro cadequito, pero bueno, todo para la cola. El que dijo eso fue mi amigo, el que estaba grabando el video. No quiere mostrar su cámara y dice que tengo que hacer 50 subs en mi canal para después que tenga un video con él mostrar su cara y que era los 50 subs en su canal que va a mostrar su cara, así que córranle rápido y aquí se tienen que suscribir, se tienen que suscribir ya, así como otra vez no voy a estar esperando. ¡Hola! Porque como yo quiere llover y está nubladito, miren, está nublado, no vamos a esperar tanto, así que córranle. Suscríbanse y denle like al video. ¿Ya ven? Entonces, córranle ya. Suscríbanse, denle like y entonces hay que hacer 50 ya para rifar la camisa. Hablando de la camisa, no vas a estar en el sorteo si no pones tu comentario, porque si no lo pones, pues prácticamente tienes que poner lo que es de comentarios. Entonces ya poniendo eso en este video ya quedas para el sorteo. Y si lo pones el comentario en otro video, quiero participar, pero para poner cualquier cosa en este video. Entonces si nomás son 2 personas las que van a participar porque fueron las únicas que pusieron comentario, ellas dos hacen el sorteo y ya. Entonces no. Entonces, nos vemos, adiós, se cuidan, se lo lavan, adiós. Sigan dándole y adiós. Esto ya acabe. And I've been silent for too long.